so bann alie, parski zot inn travers plizier lalign rouz. Se enn gouvernman ki pa kapav gagn enn Dir mwa, pran lekap, pran ladireksion pou dir ki bizin tir sa gouvernman MSM la ek so bann alie, parski zot inn travers plizier lalign rouz. Se enn gouvernman ki pa kapav gagn enn trwaziem manda. Boukou, boukou Morisien zordi, nou kapav dir enn gran mazorite bann Morisien, pe inport sansibilite ki zot inn ete, politik, lepase oubien leprezan, pe trouve ki pa kapav ena enn trwaziem manda pou le rezim Pravind Jugnauth. Pe inport ki li pe done, ki li pa pe done, ki pa posib ki donn enn trwaziem manda. Alor, nou pe, kouma dir, nou pe align nou avek sa lopinion, kouma dir, gran mazoriter dan pei. Dezieman, Rezistans ek Alternativ, nou pe dir ki kan sanz gouvernman, ok, nou osi bizin ki kapav ena enn riptir avek dan sistem ki deroule dan lepase, dan dernie 10 an, me osi depi lindepandans, ena enn serten nonb sanzman. E se pou sa ki depi koumansman diskision, nou pe diskit lor program. Trwaziem zafer nou anvi dir ki pou ki nou kapav sanz gouvernman ek sanz sistem, li neseser ki ena enn partisipasion masif bann Morisien dan kontex prosenn eleksion zeneral. E pou nou sanz sistem, nou bizin gagn mazorite neseser dan parlman pou amenn plizier bann sanzman kalitatif, ok? E pa pou kapav ena sanzman sistem si pou ena enn eleksion a kat, oubien enn eleksion a trwa, oubien enn eleksion a sink. Alor, nou pe ariv enn moman kot ler di swa pe vini. Si nou anvi sanz gouvernman e sanz sistem, bizin ena enn eleksion kler, bizin ena de kan bien kler ki pe fer. Alor, demars Rezistans, li sitie li dan sa kontex la. Zordi, se trwaziem rankont ki finn ena, ok? Finn ena zordi Ashwin Goodyk ki ti dan rankont, Kougan Parapen avek David Sauvage e momem. E nou kapav dir rankont, de dernie rankont, premie rankont, nou diskit program. Deziem rankont, nou aprofondi lor program. E zordi, nou kapav dir ki nou arondi, ok, lor program, nou konstate ki nou arondi, me pa zis lor konteni program, me lor modalite enn serten nonb kiksoz kouma program travayer, program lekolozi, e lor, kouma dir, le mod ki nou pou ena enn drwa de regar lor program zeneral de sa lalians la. Deziem zafer, sete lakestion de lareprezantasion. Ok? E reprezantasion ve dir, sa ve dir kisannla pou kandida a eleksion. Dan langaz kouran Moris, apel sa tiket. Wi. E alor donk, Rezistans ek Alternativ inn exprim dan dernie reynion nou swe ki nou pa kapav gagn mwins ki trwa tiket dan dernie eleksion, dan prosenn eleksion zeneral. E nou finn explike ki le konba ki Rezistans inn amene depi plis ki 18 an, so konba, hein, istorik, nou kapav dir, pou le morisianism, so konba istorik akote de laklas ouvriyer, so konba istorik pou lekolozi, hein. Zordi, Rezistans rekoni, hein, e respekte e kredib lor sa bann konba ki nou amene. Alor, se pou sa ki nou ti dir, mwa, ok, otan ki bizin fer gouvernman Pravind Jugnauth ale, otan ki neseser ena sa bann sanzman sistemik ki nou diskite, bann sanzman, bann reform ki neseser, otan li neseser ki ena enn bonn reprezantasion de Rezistans e Alternativ si pou ena enn lakor elektoral. Nou amize anonse zordi ki le prinsip de trwa kandida de Rezistans ek Alternativ a ete agree. Ok. E aster, nou diskit boukou. Nou bizin dir, ti enn rankont kordial. Ok. E nou diskit boukou, setadir se lakestion ki reste, se kot sa. Right? Alor, Rezistans inn exprim so swe zordi ki dan trwa tiket ki Rezistans pou ena, ki nou ena omwin enn ou de kot nou ena enn swa, hein? Nou exprim sa swe la. Natirelman, kouma zot kapav imazine, me pa enn zafer tro fasil non, hein, me nou, se nou swe. E si nou enn partner dan prosenn ena lakor elektoral, me ena pou negosie de de kote. Alor nou diskit, nou dir sa, setadir ki nou ena enn swa lor bann sirkonskripsion. Ok. Deziem, nou osi dir ki dan trwa tiket, trwa kandida, Rezistans ek Alternativ, be, nou anonse ki, e nou pe anons media zordi, ki dan trwa kandida Rezistans ek Alternativ pou ena enn fam. Ok. Alor, le trwa kandida, nou kominik le trwa kandida, nou pa pe donn non aster la dan lapres. Ok. Alor, e la kandidat fam de Rezistans ek Alternativ pou anonse piblikman samdi prosin, si tou kalandriye korek. Ok, dan nou konferans de pres samdi prosin. Alor, donk, deziem zafer inportan, trwa kandida, wi, trwa kandida, enn fam. Ok? Zom la, kan pou anonse? Zom la, nou pou anonse an tan e lie, kouma dire. Right? E nou pe prefer, kifer nou pe fer sa, parski nou pe prefer les diskision fer inpe lor, kouma dir, bann diferan sirkonskripsion, et cetera. Bon, evidan, bann figir piblik Rezistans ek Alternativ pou lor lalians. Nou kapav dir lalians konkretize zordi? Non, pankor, pankor, parski nou bizin kone ki bann sirkonskripsion nou pou ete. Nou pa ale dan eleksion pou fer, kouma dir, nou oule amenn enn kontribision parski nou anvi zet gouvernman Pravind Jugnauth e nou anvi, avek boukou ferver, pou lager pou bann sanzman sistemik. Ok? Sa se konkretize. Ou ena nimero referans pou sa? Non, ena souvan la sirkonskripsion 13, wi, 18 ki evoke. Eski sa trwa, non, eski nou kone kot Rezistans abitie. Non, eski nou lwin ek sa trwa sirkonskripsion? Nou evok, kouma dir, diferan posibilite. Nou evok kat sirkonskripsion ki nou pa pou dir aster la. Ek ena osi bann lezot sirkonskripsion ki vinn lor latab, ok? Alor, parski li bann kestion, ena boukou dimoun involve dan bann laranzman, e lor bann kestion tiket, tousa. Ek nou, nou bizin dir, nou inpe nouvo dan sa domenn la, ok? Alor, nou anvi tret tou bann zafer dan enn fason respektie, ok? E dan enn fason ki respekte nou, e nou respekte, kouma dir, bann diskision ki pe fer. Mwa osi enn sindikalis, mo abitie ek sa bann kalite diskision la. Ena bann moman ki ena negosiasion pe fer la, ena diskision. Anfet, nou dir nou pe al mizote, hein, lor nou enn semenn. Alor, le prinsip, se enn lavil, enn lakanpagn, se seki nou swete. Dan bann sirkonskripsion ki nou kapav swazir enn oubien de, ok? E nou finn dir ki lanouvel, se ki dan trwa kandida pou ena enn fam. E lanouvel, se le trwa tiket de Rezistans. Le prinsip a ete aksepte, aster se bann sirkonskripsion. E si... Kan pe desid sa? Kan... Alor, nou pe zwenn vandredi prosin, ok, le 30, a 2h30, 2h30. Eski nou kone inpe lor ki kota zot vote? Eski li kota Parti Travayis? Eski, parski nou kone... Nou kone ki nou pe al, donk, non, nou pa kone. Nou pa kone. Alor, seki zot inn dir, de leaders, Parti Travayis ek MMM, inn dir, be zot osi, zot pe reflesi, right, e pou gete ki manier pou fer sa lakor elektoral la. E nou kone dan dernie enn semenn, de semenn, trwa semenn, boukou dimoun anvi ki Rezistans, ok, form parti dan sa blok pou rezet gouvernman Jugnauth e pou amenn inpe konteni, hein, azout konteni ki nou reprezante, savedir le mauricianisme, la lutte ouvrière e lekolozi, sa trwa gro lax la, e pou amenn sa, ok, e nou pe fer li avek boukou respe pou bann Morisien, e tou kouma bann kamarad pe trouve, a sak reynion ki nou sorti, nou donn bann rapor. Seki nou kapav dir, nou pou dir, seki nou pa kapav dir, nou pa pou dir, e pena nanye sekre, nou zis pe diskit ki bann sirkonskripsion, hein, ki nou pou ete oubien pa. Dakor? E la, si... Me ki bann sirkonskripsion ki bann la inn propoz zot? Nou ti pou prefer, parski li involv telman boukou dimoun, nou ti pou prefer les sa pou ankor enn semenn. Sa ki petet enn mo, parski se vre ki si nou zoom out lor lasitiasion dan lekel nou repiblik ete, nou dan enn irzans klimatik kot toulezan ena dimoun mor parski ena lapli toransiel, ena dimoun inonde dan zot lakaz. La, nou pou fer fas bann kanikil, kot Human Index tanperatir, imidite. Lavi dimoun an danze, lavi travayer an danze. E sa ki Rezistans touzour inn dir, se ki nou pa kapav adres deregleman ekolozik si nou kontign avek sa bebet kominal la, savedir etno-relizie, et cetera, dan nou sistem. E donk, premie mezir la, le pli ekolozik, e la mo anvi lans enn apel a lazenes, ki bann zenes enn tipe apolitik, ki pa interese avek, ki degoute avek laksion politik, whatever, e leres, se ki pou ki nou kapav adres laplanet ki an kriz e tou sa bann defi ki nou ena pou releve. Premie zafer, nou bizin tir sa bebet kominal la, nou bizin fini ar sa, nou bizin permet le mauricianisme emerze, kristalize, kouma nou viv li dan Wakashio, kouma nou viv li dan Pomponette e dan tou bann gran konba, tou bann gran moman kot lanasion morisienn inn kristalize. Donk, se dan sa perspektiv la ki sa kouran ekolozis ki Rezistans inn temwagne, sa se enn pwin kle pou lavenir. E biensir, li pas par tou sa, par enn demokrasi ki respire. E malerezman, lor tou sa bann gran size, enn, ena enn mank vizion, enn mank kouraz, e bann laliny rouz ki'nn depase. E se an sa ki nou dan enn moman istorik pou nou pei. Parski ena boukou santie pou fer. E se antouka dan sa sans la ki Rezistans inn swete rant, met li an mouvman dan sa kalite, hein, sa lapel, sa Front Uni de l'Opposition depi 2022, et cetera. Wi, petet zis pou rapel bann dimoun ki pe swiv sa pwin de pres la, rezon ki fer Rezistans ek Alternativ inn toultan evre pou ki ena enn lalians ini de lopozision. Hein, mo panse nou toultan dir, kan nou pe fer sa, nou ena de objektif an tet. Le premie, se forseman fer baraz a la diktatir, fer baraz a Pravind Jugnauth ek so rezim pouri. Ek nou tou kone ki sistem elektoral nou ena, hein, sistem first past the post, kot kan ena plizier lekip ki pe afront zot, setadir de ou trwa ou kat, ou mem sink, kouma Ashok ti pe mansione, li o detriman de vox populi, hein, de sa ki lepep anvi. Nou trouv sa an 2019, kouma avek 38%, enn parti inn pran le pouvwar. Donk, sa se nou premie objektif, hein, se d'enn pwennvi pragmatik, hein, parski nou le nou pale, mo pa krwar Rezistans ek Alternativ, si ti ena proporsionel, et cetera, kapav li ti pou anvi al tousel dan lezeleksion zeneral, me nou bizin realis, rekonet ki nou ena anfas de nou, sirtou ki di kote di gouvernman sortan, nou ena kanmem enn rezim danzere. Donk sa se le premie. Ek le deziem, sa ki nou dir, se ki osi nou anvi amenn enn sanzman demokratik an profonder, enn sanzman avek bann reform, bann reform an profonder, bann reform pou nou konstitision. Donk, pa mal dimoun, nou bann detrakter, sertin antre zot pou dir ki wi, me si zot pe krwar ki avek sa de parti mainstream la, ki zot pou kapav amenn sa bann sanzman la, zot pe fer fos rout. Me mo ti pou anvi rapel, e dayer par rapor a bann diskision ki nou gagne, ki li swa avek Ramgoolam ou avek Bérenger, zot inn partaz avek nou ki dan lepase, bann gran sanzman demokratik pa neseserman finn kapav et fe, parski zot pa ti ena manda pou fer li. Parski zot pa ti al pe dimann a lapopilasion, vot nou, nou pou amenn sa bann sanzman de fon la. Me se sa lakontribision de Rezistans ek Alternativ dan le prosenn eleksion zeneral, si sa lalians la konkretize, se ki dan le program elektoral ki pou al prezant a lapopilasion, ki al demann enn manda pou fer bann sanzman konstitisionel danvergir. Al met enn manda pou ki ena enn reform elektoral. Ki al demann a lapopilasion, donn enn manda pou revwar sertin bann paramet demokratik de nou pei, pou ki bann abi ki nou trouve 21em depi lindepandans, nou kapav met enn frin a sa. Ek la, mo krwar ki li, bann leaders de bann parti mainstream, li pou difisil, si se inkli dan le program elektoral, pou vinn dir ki zot pa ti ena manda pou fer sa bann reform la. Parski si zot trair lor la, e zot pou ena pou port la responsabilite de la soz. Donk, ala seki mo ti ena pou dir. Non, me konkretman, ki lanpes sa lalians la konkretize zordi? Mais ce n'était pas le but de concrétiser l'alliance aujourd'hui. C'est le but de kontign diskision ki nou finn ena dan de dernie reynion. E donk, nou pe avans pa par pa. Alor, ena bann zafer ki nou anonse, nou avanse zordi. Alor la, nou res, kouma dir, kot Rezistans pou kandida e kot nou kapav amenn enn kontribision, kot nou ena inpe plis lankraz, ok, nou la. Alor, semenn prosenn, ki nou pou kapav dir si pou konkretize ou pa. Eski bann leaders la inn propoz zot enn bann sirkonskripsion, zot ki lib, zot kapav al laba? E le de kote, inn exprim bann diferan sirkonskripsion. Le de kote, sa vedir, le de kote, inn exprim bann swe. Bann swe dan diferan sirkonskripsion. Sa, li ena. E, bon, an deor Rezistans ek Alternativ, bon, sa seki zot baz pe otorize. Me nou kone ena osi bann lezot organizasion otour Rezistans ek Alternativ, kouma GW. Eski ou panse, e enn bann kritik ki ena kont Rezistans ek Alternativ aktielman, seki zot pe al ver mainstream. Eski, de par sa soz la, eski sa bann group ki gravit otour zot la pou soutenir zot? Eski zot perswade ki... Be, nou premie fer enn distinksion. Rezistans ek Alternativ, se enn mouvman politik. General Workers Federation, par exanp, se enn konfederasion sindikal. Me lakonfederasion sindikal, li istorikman lie avek politik de gos. So, li ne koumsa depi 1969. Ok? E li osi inspir li de sa, hein, Emmanuel Anquetil. Ok? E la GWF, ki diskit ansam avek nou, nou bann alie, hein, dan plizier konba. La dernie an dat, se lamanifestasion lor sa louvertir ki ti pe rod fer pou fer, kouma dir, inportasion masiv bann travayer etranze pou kas lerin bann travayer morisien e pou met an kestion zot bann drwa. Donk, GWF, se enn alie dan nou konba. Ansam ek GWF, nou devlop enn program travayer. Ok? E sa program travayer ki nou pran, hein, depi la GWF Porlizien, ki nou amenn dan diskision isi. Ok? E lor la, ena enn lakorite de prinsip ki nou pou ena enn reynion elarzi si lalians konkretize avek tou GWF e tou bann sindika, tou bann mouvman ki lekel nou fonksione pou vinn diskit sa program la, me mem odela de sa. Ok? Mo deza koz ek enn de dimoun ot dan ladireksion, dan bann sindika ki trouv lademars serye. E konpran bien, sa eleksion ki pe vini la, klas ouvriyer pou santral ladan. Ok? Tou dimoun trouve ki pe arive avek bann rezisteman salaryal, et cetera. Me seki Rezistans ek so bann alie sindikal pou fer dan sa eleksion la, li pou santral. Ok? E donk, sa, e laklas ouvriyer, li ena enn deziem rol, hein? Ok? Laklas ouvriyer ena enn rol, li pou lantidot kont divizion kominal danzere ki kapav ena dan kontex sa kanpagn elektoral la. Ek Rezistans, li osi, li enn antidot. Li, Rezistans, so konba ek laklas ouvriyer, se bann antidot. E nou pe dimann bann Morisien, prepar nou, gard nou kapasite disernman, e gard nou rasionalite, e gard seki ena dan nou leker, savedir lamour pou nou prosin. Lamour pou nou prosin, fode nanye vinn antrav sa dan sa prosenn eleksion zeneral. Nou kone ki pou arive dan prosenn eleksion zeneral. Ok? E Rezistans ek so bann alie sindikal, la nou ena enn kontribision pou amene. Ok? Parski tou dimoun kone ki Rezistans ete. Personn pa kapav montre nou ledwa lor sa size la. Ok? E nou tenir bien asim sa mision petet istorik ki nou ena dan prosenn kanpagn elektoral. Sa, nou pa les sa bann kanpagn, bann venin kominal de divizionis ki pou seme. Nou pe adres a bann travayer, nou pe adres a lazenes, nou pe adres a bann fam, nou pe adres a bann gran dimoun, bann senior citizen, right? Les lamour ki nou ena dan nou leker pou nou prosin prime dan sa eleksion zeneral la. E pa rant dan okenn divizion, dan tou kalite divizion aryere ki kapav exploz nou pei. Kan ena negosiasion avek bann parti politik, ena bann term pli spesifik. makadam, ti pei, ti ros, fini debleye la, oubien ena ankor enn bann ti makadam, gro makadam? Me seki mo dir zot samem, savedir, nou dir ki ena sifizaman konverzans programatik e lor bann modalite programatik, ena konverzans lor le nonb de tiket ki Rezistans inn met lor latab. Natirelman, nou bann manm, se li sa nou bizin fer kone, me nou, enn alians elektoral, sa, alor, ena konverzans lor la. Aster la, nou pe atann finaliz la konverzans lor bann sirkonskripsion. Me si kapav ariv la, nou fer lalians la. Me si pa kapav ariv la, Rezistans pou va dir, be get sa, be nou reysi fer avans nou program o maximum, e dan kad sa diskision la, e nou va pran bann desizion ki bizin pran. De toultan zot finn viktim deklarasion etnik dan bann eleksion. Kan ete sa fwa la, hein? Nou diskit tousala e Rezistans kont bien kontigne so konba, ok? Ke se swa o nivo ziridik, seki nou pe fer, nou pe ouver enn laport politik pou amenn bann sanzman dan sa sistem. Me pou bizin enn amannman ankor, non? Nou finn diskit e nou diskit ansam avek Parti Travayis ek MMM ki bann fason pou nou kandida under protest.